nama-nama bale awen nau iko kayaku supota kamita simon skari karita siede ma poradin srengo ma simon ni hange kenige yemi hueta ni kan sempe kan ta hobangan ani ma habeta kian ko bekoi ta ha oko ka hobangan ni ma puni kona kesenta oda putige sama bi konda hakana samnege penyahan ni ani hare wa ta humulina samote ka ka hobangan ni ma soni oda ta ha dige ma hasokeno si kia ka riwe ni ga ta skita valerium Yemin Hueda, Kian Kubeku Mahantero Kangawas, Nikan Sempegan the Hobangan Ego Valerium, what a better Ipa is it, Tencho Sanika Kangegona, Manikan Somnege, Penyahani Duri, Egurin Kisanda Sahu, what a better sense at Tencho Igi, Ma Ukiano Valeso Domingo, Podaya Oda Canaso Citrin Chumin, Ma Canaso Munege, Penyahan, Mascati Copahanduri, Ma Kiaga Riweni, Tsanging, Gasumiling, Nikan Samaru Tarupun, so in Nikulugelu Niduri, Diagomege Hobangan, Ganas Ringo Duri, Sadi Anobal. Tsong ti ta ga ti so ru hu xi ta la mo sa xin se ni ma wei hu bu da me ge ho bang an ga leng leng de wei hu bu da so ni do ma ya me ge ho bang an de ge ngeng leng ka na so yi xin sa ma lu ru pon ni an ma pa ru ka na ka hu ta na kya ka ma sa me ngo ye mi hui ni an ke san ta ti so ta ga tsong ti xi ta nga lang ta de ri ta ka pu ni kon sa ma lu ru pon so ni ku le ge lu ni du ri xi 我们不要什么都等卫福部，我们自己可以做的，我们可以先来做啊。我很多的一些相关的一些福利政策，如果说过多都是原住民比较特殊的话，也会让一些会有一些异样的一个眼光哦。那所以在这个案子当中，还是建议还是跟卫福部先从长计议，再做个研商。Ma tsengini tuk biha ka rumi ngoduri, lenunga na domaya mege sohobangan ta kamri ng malu, ma mkuri ga so alam nga ki ka paru sitakin tsumin ka kendi taha duri, liwe ni otana kulan, gamin ga so tawin suhini ka naso nanikan kisna yemin tsuzay ni duri betaksa ini kaido sumadu dungan si, gara rumi ngo yemin hui ni takan hari-hari wa diho ka naka hobangan menege taha. 我觉得你们应该要跟国土管理署驻都中心以及桃园市政府来沟通协调，我们希望这个整个流标的问题可以很快解决，可能预算上要编列的更精准一点。马索尼邦跟那个木内个那地个，我特别到26.8亿干尼，那个没那个什么叫文林亿干尼都哩，几个地位高薪出卖呢？就看木啥别到阿拉说巴罗，你看困难那个什么客户班，木内个说朋友呢？阿拉卡里尼都哩个，阿拉得先别到说哩波应个不勒不勒哦。您认为全台湾的都会区106班，包括部落，够吗？我们会在未来的年度哈，试图再去媒合更多。是不是应该更要努力吧？马高进出门，你搞得没哦？身边跟伙伴，你都来，大概是十六分干的干部的。啊，你心里为屋里话，你都来的，搞得没哦？身边跟伙伴，你，我说阿郎都来的，你敢说啥怕他？大概这样什么路线？马是的，阿郎都没哦，跟哪里都来。你看，其实那信用保证问题，你都来些。马屋里话，搞得没哦？家里，马其实那移民这个中华基金，你都来的。阿郎他呢？你看那十八七分干呀干呢？大概是不的，你看干干干那澳大利亚些。马最后呢？没你看干，其实那哈个。新保险做多的，啊，你是身边个伙伴个，你个也明会打，个明我家里，你个个说内政部个是几年那些？那但是即便放在内政部，也可以按照刚刚委员所指教的，依据延基法的规定，怎么样在内政部里面、啊、要编呢？更好的这个部分，那要编呢、啊？跟内政部再做一个协商，对，这个一定要编，好不好？马叶明辉的看到身边的伙伴呢，一个不来用；马其他的位呢，甚至跟我的伙伴呢，大家不来管个看到，弄死那里的，很不让那看到个伙伴呢，马阿多说马路看到我的恐怕很多的，阿多说不等那看到个我的的呢，阿维那位是哪罗那卡里西的？噶东个是那不过马路说宝宝看到说我的的哈，阿是看到个尼巴里生路嘿，马讲个别个，马看他更高些。Ta chuan yin xiang, laka yin pe yas nige gata habi gong suna du pila ga kana gata suk paru rin kana ka po da. Kana de un pito kumu khala momo teru kumho baro da ha gamu seli mam katsipa le riung duri ma ye min huye da gana min o kari. Laka yin pe yas nige duri ye saa de malanak rin kana oda da ha si takai ni pali mbeh kana so nung da ha oda so bobo na. Ma bobo na de ato so paru den ya gana yin zu min. Dengusna, atau semalu biasan tahap patis karena sosun luhe laki yang cumi ni yang minhui da. Gaspoda, kian kubikui makan tahap kengkau setacuan yang siang ni laki yang cumi mas patis bikun asunadu hobangan. Ma kawas de, wadapetak mpitu kumahana mumtiru kumhobarona laki mpias ga mehtu memanhini. Gapokobahang sokin undan tahap karena so mas patis ni, nikan ga punah ga sopeta laki bunungkani ibu ni. Orang naslahani igubale kulegan si, nikan kisna kongkong sinceng tahap ga sekong ni.
이니두리마가포토토이소세몽오다나마니캄바파루카둥둥아나보보나마학부다요알랑이다시락연주민提供了这样的经费，让我可以去可能充实我自己，不就是课外学习，可能或是证照考试，或是学主语学文化，其实它都需要一些金钱，也可以帮助我去更多方的学习，而不是只有留在学校里面。아니시오다다서순로해니들이시원과우회서마루리웅마우게나가서청다해니들이가무엇이겠습니다공예서치둥이니들이마아도낙메파들이마아도시락아미스카해아들이가부다요가나서그기간끌려앉았고다가보부대학学习的过程当中还蛮挫折的，也因此让我开始思考说我是不是有根据自己原本跟工业设计相关的兴趣去探索更多的路，所以就是修教育学程，拿到之后就很就是多跟原子中心有连结，然后跟他们询问问题。마주환한게라가연주민게겸바클레간오다다하아니시사데아시카나클레에구클레간스포다다하마에구클레간카나가슬한다하베하키스나리공마이래发展的哈个教育呢，马比特说不是都提看他说个样呢？德国那个米达，那个原住民呢，马路巴里的温暖的哈，加个移民会，别哈子搞斯普拉丁，好那那普拉那个那个等下干的哈，说每个伙伴呢，阿都说是别干那那个别斯呢，阿都说马路是那哈那干那说什么的哈。这个都是要激励我们在校的学生能够更努力、更用功，然后获得更好的成绩。我想你们都是我们族人的骄傲。也是我们在整个原住民族教育体系里面未来发光发亮为族人服务的未来的一个青年。马斯波达的哈什么个是那对不对？俺那个你本地那是巴布亚山，马你本地那个那是拉汉，个那是拉克尼亚斯尼多里，马里头是个波普克拉马波特提克多里，马斯波亚的哈，跟金安奥达的哈说西蒙尼多里，阿多说波波那提克的哈都没有阿朗伊达西的原住民，阿维努伊斯努罗那卡里西的。Gangang berbalai so semiku, piano so sebaya we ngalun darung karena so waso sepeleh kemalu hei ni, mayemin hui da alihundere gamen gaso taizong cangrong kui guan jiu dian ni, kata supoda kita guam hui duri, ma karena so pensasing ni karena so hentian nanti dige makam pitu kakan anak pihon senado duri, ma ni kan so sedak alang duri sedak amis kaya, mehdu tu ting laki dige mangan so waso sepeleh skruana iu trumana hei.人民会的同志们，不对的，现在原住民的白族人说给努布克马路们纳入，我他不能说马路跟那个澳大利亚，伊达斯马恩坚阿林不算西巴村不算里马，他阿林尼个个们说台中长荣桂冠几个酒店呢，我说不的，跟古北桂们看他更高是，你看这是他原住民族传统医疗知识护证成果展的哈个。观摩会心，马看那时候个的肯定不能还见哥哥，写了原住民的，你看就是那个没吧，健康几个照顾他个文件站，等我你看刚给过吧，你我代表他个别个唔丢人生阿里个那个写那个没多么慢呢。我们希望趁这些长者还在的时候，希望哦赶快记录他们，把他们的一些相关的传统医药的知识跟传统文化可以保存下来。我们说我们在这个计划当中，也有用影音的方式。或者是平面的方式，或是用文字的方式，都会把它记录下来。我们今年呢已经收集到2006笔的原住民的植物药用跟灵媒的知识，在我们的资料库里面。我们希望以后它能够去萃取出或分离出一个真正属于我们原住民体系的一个原住民传统医药的知识系统。마배낙주관소가른다서와서스페르니말로문나루니게등고운단루단주비오가나가니게아가예민회니가스포다가나오다바하니하는다부부치군레서가부뚜뚜이시다윤주민이서겐오다다서부구문나루측은하는부게라시에덱마니칸가오다다스메리이다시다윤주민이서와서하는다서수도니들이부구말로문나루근기간고레간소구에니가나가나서가야부스싱아나다부탄들이말로발레리운단다가군니들이게아가你个他是不达成果展，他个观摩会都里个，啊，你看个别看是哪度嘛，别看这个是哪度伙伴个，干那的，干那的，马上比图个干那，啊，那更经验些的，干那个更经验乱。哦，当然老人家有也给我们叙述了很多相关于黄金的一个使用的一个方式，煮糯米饭的时候可以加一点，可以带来一些
芳香的一个味道，腌肉的时候可以去做覆盖，比较不会长虫。做酒曲的时候，酒曲它就比较不会那么快的会有那种发酸的那种情形发生。这次我们拍摄的主题呢，我们特别针对了一个原住民族群都会使用的一个植物，叫做艾纳香。然后我们主要是放在阿美族的坐月子的药草浴。那阿里那个说不到他陈国长他跟郭某辉，阿那个就是他学者专家都里嘛，跟他说本来阿人一代说西藏原住民什么说从古里安他说我们给他跟他说话说是别的呢，嘛说西藏阿人嘛跟他说我到他呢，你看看这个他不能跟不能我嘛，可能他不给他看看呐，嘛你来说个不能不能我嘛，可能他不给他西藏都里嘛都是哪里的个阿都说是这个，不但他就是他系统化跟你嘛西藏原住民呢，跟他说别说别哦，跟他说不嘛都。Anak kencingan karena so sudah sepedahwaso ni tu dia hendak dah kisah dah tisu tisu sih. Awak nampi senoran nak kari sedek. Karena karena so Portugisa karena so senlohe ini kota yang sepiak kah kengkau setah. Dengus na atau semuanya mukela kari so itu anak tempusu. Mas senlohe karena so gaya ta. Maru dan alang karena so lak ini betul teak kah karena. Kamera kita so nanto orang Asiang sabah biasan kah so Chunyang ini kah pusu bu alang dah sechi fajan sihui ma unjian zan dah duri. Ma kah dah sepoda ru dan dah kah lak ini betul untuk gay. Ma sepoda dah sabah biasan dah kah alang ma musu bu kah karena kia kah ru dan kah so Alang ini atau so kita tidak dan karena so laki ini masuk ni betul tiak duri ke karena so laki impas ni atau so mukela itu karena so lahan tak karena so gaya mah kari tanak. Sebab biasa hingga so cunyang ini laki bijak ni ke demi bagaikan rutan itu ni ngapu supu rutan tak karena laki pada untuk kaya ni mah so tiak duri. Okey anu so rutan alang itu ni karena so laki ni bukela karena ke otak tak duri mah karena so rutan anak mesti karena ke keras ni duri mah dia semkar sebalik dia mutir karena ke lengan tak. 很好玩，很开心。又因为有小朋友在陪我去盖领奖品。因为这个就是一个文化传承的一种，老幼共学的这个部分哦。我们今天这个活动是让老人家跟小孩子压力哦一个释放的一个点，让他们可以一起放松。Dian hayang ge so alang hini lakim barah tunggu masak mi pahangang kia kana ma tunggu rudan dah ka laki minak alang kia ka sabah biasan cunyang hini ga supo alang dah unjian chan ga boda ke undokai rudan dah ka laki ni duri ato so anak pai anak so mago duri ge buke laka kana dungusna laki ni ato so igu selahan dah kana ke kari sitak duri ma supo rudan ni duri ge ato so dehikum pusudutut kana so gaya希望就是透过这个老幼共学运动会，可以打破我们世代的隔阂，就是让我们春阳的小朋友跟我们社区的老人，然后有一个交流。因为我们认为语言的学习最直接的就是要创造它一个直接的沉浸式环境，让孩子在这个环境中可以学习到主语。我觉得这个是可以让部落，从小朋友一直到我们的长者。都能够来形成这样的一个部落的文化，所以文化跟我们的语言就不会断掉。十八岁以上，我说春阳，你过去的哈，这个红果子，你个名我家里头哩，说你同一个说顺路还家里是得跟出名的妈妈留留，而且那不舒服，十八岁以上嘛，阿娘嘛，十八。Kia ka mahamaluriung, ma supada taha odani duri geri desa rudan taha ka lakini pukumaluriung, ma pukumalukana so dunungan taha ma poda kisna so wangsiang zu duri. Awinami sunuruan na kari siedek.我说特别是移民会，我不是部落大学生，我他是不大，伊他啊，他还伊他是个干呐，我什么都会，几个比较的民农呢，嘛好把罗林干呐，个些他没嘛亲爱嘛，果然是他利用。Kena gak susun loh heh ni gak, gak dah boleh kena nak itu ni gak dah pesan so kikai, mah boleh balik kembang nak kari so Portugisa, gak so Nankang Chu, kika Suci Dasi dah, gak pada dah itu susun loh heh kika gaya, temni nona taya ni, habarun kena gak sih dah kami temu mama tersinggahan ini kuhun dah balik riung. 桌上摆了一些他们的制品，这样就很。他们很认真的说，连回去的时间都会一直吃，这样，所以他们的作品就蛮多的。那汉人他们对我们原住民的记忆文化都蛮有兴趣的。
Ma selahan tani ya tenggah satu mina nasi tak gak tayan kani. Ma mangan kita so bicang ni ya sunlohe. Karena so mih sunlohe ini tu dia. Hua mesa sekali karena so kau kaya ma kumita karena so patis hanan dah tu mina. Hua mesa sekian dah kani ma karena so pusulutus ni ya gizi separuh kani. 因为我原本就还蛮喜欢原住民的东西，那之前老师上课的时候也会讲一些哪些图文是泰雅的图文啊，有什么纹面的图文啊，或者是竹林之眼的那个图文。Ma kan agak masa sunloh ya ini, gak kita so temni nanti ha. Ma setakat saat hari ni, uhe so anak so lakim pes ni, ni kan hana so sunloh ya. Ma hana dah pukul lah karena so gaya ita si takin cumin anak menak so anak paru tu dia, dia kun dah pusulututs. Awi nawi sunloh anak kari cedek. Ka sangi tadi kan hang kita tak hari dengan. Ado ni kan penyangan karena so senolun ta syukio ni duri ma ani si pustenu nak so alang ni kan karena so gaya ta so nak ni kan hari ka kungkilan na ma ten syukio kai ni gamel ka so kari arisan hini ada hamuri nas mumetiru kengkawas di ma karena ada ta so ni duri ge gaya na si tak cocu ni ge ni kan senolun ta so utuh dah duri ma so kenu kan ka untan ta anak gaya dah cobio duri ni kan kian kuni paru kesan dah kika cuyrong ni ada paru balik ka seni kan na alang ka so tahu ye hini duri ge ni kan gaya da ha chobio duri oda set makan kan ka wasnga ri di ma betak bukui de ada sne go nak kana so sno dan da syukyo pusuna ni ma gaya ga so anang duri kya ga kari da ha de kun da putu tu dungan ma so kenu kana undan da ma kana so sirak munota ni duri ge so kenu kana undana hata kemita sirak chochu因为真的宗教来到台湾是荷兰时代，他们进到台湾的时候把宗教带到台湾，所以从台南到屏东东部，那个时代荷兰人就把宗教移到台湾，因为那时候荷兰人带的那些人有天文学家，还有文学家、科学家、宗教学家、艺文学家，他们全部把宗教也带到台湾。宗教来到我们的部落是民国45年，那对我们来讲，保护文化是一个非常好的一个记忆，因为那个时候我们已经历经过日本时代的统治，到民国以后，我们因为在日本时代，我们的体制日本人没有把它毁坏，只是把我们在融入日本人的一个小生的那个地位，一直到民国以后，宗教来到我们这边以后，但是那个时代，我们的其实我的家族，因为我的家族本来就是这边的第一家族，建设特富也就是我的家族。对我们原来的宗教是我们的习惯是非常坚持，所以宗教来的时候我们没有跟随，但是后来宗教还是给我们非常的压力。刚才前面也讲过了，面粉啦、牛奶啦、衣服，那个时候我小的时候还是穿和服啊，因为刚刚我你也知道1950年代的人，我那个穿和服，后来这么多外国的衣服进来，哇，那个衣服穿起来好舒服啊，又有棉服又有牛奶。
如果谈宗教与周族文化，我继续要分几个部分来说哈。第一个啊，这些宗教是怎么来的？那先后顺序是怎么样？其实，在早期，部落非常非常的这个，应该说是不变的这个状况之下，很多东西新的东西的一种所谓现代化的一些生活的需求开始进来部落的时候，事实上一开始就被接受了。所以第一次来的并不是天主教，而是长老教。长老教因为他当时进来的时候是很就是有一点比较是收纳这个一般性的族人。后来第二个就是天主教，天主教进来了。天主教进来其实是也是算是打胜仗的第一个建立教堂，所以现在的教堂也是这个所谓法蒂玛圣母院，其实是一般在天主教的这个很多的教区里面，它算是一个朝圣的被朝圣的这个教堂。那另外一个教派比较后期，那个叫真耶稣教。真耶稣教基本上它就是收纳比较部落边缘的一群人。那这一群人他聚众在一起的时候，基本上他会很团结很合作。所以一个非常团结的一个团体，基本上我们会发现一件事情，它的排他性很强。我们刚好我们上一代是刚好在文化与宗教的冲突区了，日本来的时候就已经有相当的压制性文化的进行，然后这个后面又有宗教进来又冲击文化的那个进行，所以那段时间到这段时间，这个是算我就把它当作是一个修复期了。因为现在宗教也很多，就说从以前的不太愿意承认到现在承认也接受了，虽然还是要继续努力，但是这个是必须要走的路了。而且他整个在部落发展的这种教会的一些活动来讲，一直都被接受。这个就是三个不同的教派进到部落的时候，一些不同的一些发展。但我们的神树他没有讲得很清楚，我们的神树是长老教会，其实那个是我哥哥他们用盐巴把它毒死，所以我们那个时候特会有10年没有举行这个葬祭。其实真正的他也讲，我们那时候头目到那个天主教，后来我们有一个神父是外国神父叫福神父啊，他是从跟国民政府从大陆迁到台湾以后，他自愿来到我们部落传教。后来他发现头目都是天主教，你们为什么没有举行你们的仪式啊？他们就说因为你们跟你们的教义是有抵触啊。后来傅神父才弄了一个文到那个梵蒂冈，就是罗马，在问到底我们在山区我们的这个在地文化跟我们的教义有没有冲突。后来梵蒂冈解释文11号解释文，这个是我看过的，那梵蒂冈说没有抵触。有一段是10年我们没有做马亚斯的跟我们那时候的头目，那是我哥哥了，他说你们可以继续办，然后在我们的这个广场举行一个大的弥撒，又开始我们再一次做我们的现在的玛雅水，一直到现在。这是我了解到真实的状况，就是这样。我们三一八冲突的教界或文化，或者有那个教界啊，就做埋做在地地在文化，或是来在当年富生富。大家说中啊，是文化母，
或者木雕啊，是诶文革木啊，的木啊，拜诶好山木诶，里面的主题。但是天主教因为长期以来在你侬我侬的状况之下，有时候其实已经分不清楚到底是教会的东西还是部落的东西，它是会发展成这样子。我们在教会上弥撒的时候，那种弥撒唱的歌，要用咒语，那个里面的意思是教会的意思，但是旋律是用我们传统歌舞的那个旋律，这个就已经非常非常明显了，哦，非常明显了。虽然当时的头目本身是一个非常虔诚的天主教徒，这两次的头目也是，当时的头目一直认为说，如果天主如果教会跟文化只能二选一的话，他们不要，他们要守住那个文化。但是当时的副神父就告诉他们说，文化跟教会是可以并存的，所以他们接受这个东西。所以后来的发展就一直我觉得蛮能够融洽，而且比较受部落人的一个青睐。我想这个东西这个部分会造就会出现一个主教，这个是一个背后非常重要的因素啊。在这个文化传承文化传统的这个领域里面，在我因为我接这个头目还没有才一两年，所以在以前我从读书是因为也是外来宗教来的，我才有这个机会读书。以前我们这边第一个创这个教会的神父叫副神父带我们出去去读书之后，我们就一边在外面读书，然后我们了解这个他和为什么要去来这边传教，然后就是让我们有这个知识，去了解我们自己的文化，在求学当中，他这个副神父一直交代我们说，文化跟信仰完全是不会冲突，所以我们一直我要有这个自己的文化。我们以前国小毕业哈，没有什么升学的管道。以前的副神父，他告诉很多学生，那个时候我们一个班哦，40几个，能读书都不到10个。那时候副神父刚刚来德国，没多久，德国的，他就想办法，说这些学生要想办法给他读书。那个时候家有一个叫吴凤中学，你知道？私立学校很贵哦。他跟那边的校长碰过，你知道？知道。接下来说，我这边有40几个上的学生，读你们学校，我这个是要统一付他们的学费了。他有一个月，那个时候一个月有120块钱的伙食费，都是那个神父从德国那边赚过来。我们注册的时候，我们的神父好像你那个007的那个地包那个里面都是钱，要交学费。其实他没有学钱了，他就是募，从德国那里募款过来。后来就跟我们那个嘉义吴凤中学协调好，我们到那边去读。我们的副神父刚好那个时候就被派遣到这边，然后我们的副神父就很重视教育还有文化这个部分，他就会一直提点这些老师们。因为我那些普家的那个普主教的爸爸跟我的大伯都是教育人士，他们就会跟他讲说，你们的文化不能丢，
然后说教育也很重要，就是这个两个父神父来的时候，他就是一直提点这个，所以他们就是会把文化把它留下来，所以那个玛雅斯比也保留下来，他们也继续做。然后父神父就是一直这样子就陪伴这些教会，然后我们有一个温安东神父，他是对语言的部分，他就一直会，因为那个时候他是住三美新美，然后他就是觉得这个语言也要保存，所以他自己会跟三美新美的老人家去请教这个语言怎么讲，他就一直问一直问，然后他自己写笔记，然后写笔记以后他就会慢慢把那个圣经就慢慢把它翻成我们的语言。傅神父他很重视我们的传统文化，就是他，所以我们那个玛雅斯比可以又在停了十几年的那段期间又在恢复，哦，就是这位神父。那后来有温神父也是德国的，他就是在母语方面，我真的是我的母语是跟他学的，我嫁到这边，我趁这个机会，他还在这边，而且他很认真，从罗马拼音教我们这样子一步一步，然后用一些最基本的绘画这样子跟他学，有时候会觉得很讽刺，怎么会变成这样子？有外国神父在教我们这些。以前我们看那个罗马拼音，那个时候很多那个词。因为还没有罗马拼音的时候，就是老人家讲的时候就，讲一讲就忘记啊。现在有罗马拼音以后，他就可以忘记的时候还可以找出那个字典呢，就可以找出来。所以我们的文化会继续，不会沉下去，而复慢慢给它复增起来了。歌颂你的光荣，不停的欢呼。这个比较还是在磨合中啦，但是最近都是把宗教已经把那个我们的原来的传统歌曲用那个曲来编教会的歌啦，所以说基本上在周族来讲可能没有别的族群那么快啦，但最起码已经用我们原来的周族原来传统歌曲的曲来编加入宗教的词，基本上所以他们现在上教会的时候都会唱这些歌，就是用这些把它变成，而且把它变成原周族的那种歌曲，或是原来周族的一些活动的歌曲来变成教会的那些歌。我觉得这个是大家好处是除了母语的延续，它跟这个母语延续还是有一点关联的，因为小孩子哈，他如果现在因为社会的环境问题，要真正接触到母语的深度很难，因为在家里现在我们晚辈的小孩的爸爸妈妈，你叫他讲周语，他可能也是很难，要讲全周语就是很难，所以他教导他的孩子也都是用中文，然后现在，所以我们现在一直在推母语这一块哦，不是，但是我们推的方向跟中央推的不一样。我们是要实用化的，不是说应应考试那种制度了，所以我们就这个部分可以从歌曲中，尤其唱歌是最容易写的，而且它的词汇音调也比较容易准。哦，你用那个罗马字任他念，我就常常跟他们讲说，你明明本身就会讲周语，你为什么念的时候要被迁就在这个音调上面？你可以把它变成我们的一般口语化念，你不一定要按照那个罗马字的阴阳顿挫来给它，反而不好听。因为各族群的语言都有它的美，如果你迁就这个语汇的，就不会好听了，也没有生命的感觉。这个是一个好的开始的，这个也是一个发展的一个趋势的。哦，应该因为这以前我们这边最早教罗马拼音的就是神父嘛，像我现在村长的妈妈，以前一过世了，前几个礼拜过世，他们以前
30年前就开始写这个。过去在我们这边服务的叫温安东神父，他真的会听、会讲、会写，而且会说啊，这样的一个神父在我们部落多么伟大，多么重要。魏神父比我先来啊，刚刚这里有了魏神父比我先来。我们是我们这些传教士很早啊，他们就为我们的语言的保存啊，为我们语言的能够用母语来举行我们的各式各样的礼节，他们真的付出了。因为我是那个就是把那个外国传教士的努力哈，我等好像一个果实啊，我把它收成啊，然后把它出版，我们这一些所有的这些这个经本全部都是用周语了。所以这个就是我只能说是一种过程，也感谢政府大力的。现在他们意识到，哎，他们不是就在学校呢，他们觉得哎，教堂很适合这个一个场域来推广这个周语。因为一个文化，如果你语言不能够传承的话，你这个文化很容易式微啊，越来越不了解你对自身文化的那个哈，这个是永远非常深刻的那个经验，所以我对这一点是很感动。阿弥陀佛，你好了吗？什么意思？没得，没有客人，你还差 feel 吗？所以我就很希望每次弥撒越来越多用母语。那我知道，因为我看过很多别的国家的经验，这个不会那么快。先我们保留，不要断，然后下一个年代年轻人站起来，他们会来，他们会回复。那我们现在必须建立那个基础，那个资料库，那个是很久的工作，不是出来先录下来就好了。这个是真的是要很辛苦做。那我知道族族和别的民族在台湾生存好几千年，因为他们有这个根，有这个过去。如果他们保留保存他们的语言跟文化，他们也有希望。那当现在文化语言和信仰现在连在一起，我觉得是祖祖也是台湾的宝贝，可是最重要是我们世界的宝贝。所以我们外国人关心不是我不是要跟台湾要比赛，我不要跟台湾了，我要证明这个是世界的关心，全世界的宝贝。我们不是这个不是嘉义县的而已，或者是南部的。我觉得未来我们不知道，因为历史常常会改变，可是祖祖会生存，这个是很重要。可是这个放在一起，语言文化教会信仰生活力量，这个要连在一起。这一本书在1996年左右，所以我在原住民的委员会里头有一个叫做数位化，已经很多人翻译了圣经，很多人翻译数位化。我想想，我希望能够再推得更，他们接触自己的母语啊，在举行这个仪式的时候，直接就能够用母语的，然后直接就可以看到，或是数位 app 也可以啊。如果能够这么方便，不就是一个帮助我们原住民接触到自己的文化，用自己的语言？我是很想做这个工作，不晓得日后啊，大概还会有一些挑战吧。我一直觉得应该做下去。가베타니가르네가무시문상에다태강한부기다다가리동안
가르트나 하마쿠포케나 신문나 미르멩오 가리시다그니게 내가 무고를 하스나르나 미케사나미 폴로 신샹 마리사데 후지 아카오니게 포코방기다 서바치펀다사니 니게 시락다얀가니 와다게당디 그 황스후 강안나 펀다사나 바치니게 그스나 외외 다바산가니 펀다사나 바치니게 저위보다 견급에게 건가와서다망한 그스나 연초민주의 기가 원시 창조장 마 아다마른 펀다사나 다비콘스나도 마 펀다사니 그래서 다파 진산 히니게 아더니 관계가 블라보 마 보기혼 마 고이후들이 호탄다 사바카니 마누카니 아니시 시락타야니 고탄다하니 엄테낙소 니카낙릉릉한다하 마사 지대사들이 아픈데 본단께서는 다 크지니들이 마 시락마치바치니 르릉하나 해야되가 르밍오카나 소이다시에다 다카다하니 총이 루단다하 추헌에 낙소 다파 진산 히니 건다항 테란다하 보겠스 바레리움 现象念你所想这个没可能那么不行了呀跟个不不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 不Soni kene hega ni simu pengsa kudu beneran. Bapak waka legah kerahu. Wei wei tapa jensan. Kuala niuh temu jing tubung. Beteman maku kereryah terang mekilang. Nanak isu tahu jai. Semhau yak zahyan ru. Miak Dulek insuna. Iyap misu satuin ku bekalan tak. Paham swa. Ulung su senunan pekuah. Mabahing kesahu inungan. Mekanuk lu metigahku. Genita sesekulek. Wain tepongan. Omakun lepun soni kaliga. Berenon ku Lekdaya marai Huang Shihu. Beneran yang kani uiga. Binagan ku kioipu. Kebahun ku kawas. Yang jminzok ku wungak bin sepengan ku biru rumahkan koyet. Bapak waka. Kerahu regah kani hega. Sonda kerahu regah ku tayan. Bebiru kani uiga laki not. Tayan anak uye. Lalu ini sesian mana inungan maha. Kim keisan takani kahunte inu pokingnya pala kani hega. Ia pala lakan. Yan aku misu gagak jita misu kani hega. Nanak ku nitas pekas korak nekanda. Gani terengyan korak minakite papak waka. Minlahang malah rahijan luk. Sekindut pada aku kenakan ha. Nanu pebiru kani lah sepahnya beneran ya. Ana wan lektaya kani marai lah. Sepahnya ke tatayan kani. Buyan ya kuara ke tatayan. Lu nisi tehok sekani. Suruhnya kuara naku kimbahan kani ui lah. Musa tak iyak dengan ke naku kimkesan tak. Sepahnya ke tatayan kani. Pagkakan. Nanu, pongay ta ko to. Minerun niya kaniga. Musakin habakon. Papakwaka. Ligah, kerahu. Yulung. Lahbaw king kiasan su. Kasilyaksa ko. Mita. Malaka sa babaw kayan. Aras ako uyima. Inungan maku balai. Semoya merak bimbeskan na bingkesan. Regah kerahu papak waka.
bagangi saku poking gamin spi singusun da dayan behui suak menanak owasu ini bebaki leman belama kenebak paaras misu kotuh sinyan ki pins inuna benekis makuma cuh mekanuh etuhan na inuku lahga polah nyuh temuci tubuh metama maku keriah terang mekilang nanak isu tahu jai semhau yak rahjan ru mek petuk lek insuna iat misu satu inku bekalan tak paham so ulung su sinunan pekuah mebahin kesahui inlungan mekanuh ru betegahku kenita sesekulak bapak waka degah kerahu yulung behui kolah song kanimita ga nyuki kejasak ya awga teninu naku tayan kan hega musate ino meetayan tak kanigah kutu shin kutu falai naku tuki maham kolah ini gambehoi kan hega lahi telking sisayu musa hamswa yani ko nunes kita inungan da kaninyo masoyak korako insunada itatayan meskonda kelokah da pulo sinsang kita taloje Kabe takani karena ni ngamasi mga alisa, mahay na mabane. Awe ko, kita tanga po natin na.